Phit ꯑꯣꯏꯌꯦ ꯉꯁꯤ ꯆꯥꯒꯗꯧꯕꯁꯦ, ꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ꯫ ꯍꯥꯎꯒꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯁꯤꯒ Hi, welcome back to my channel. Hung pan in kiti. Hi, welcome back to my channel. Hi dik ahi ua. Tuni ka hung nêk diu le âk keng, chicken phit. Chicken phit ꯑꯣꯏꯌꯦ ꯉꯁꯤ ꯆꯥꯒꯗꯧꯕꯁꯦ, ꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ꯫ ꯍꯥꯎꯒꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯁꯤꯒ cucumber, ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤ lime, ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯑꯐꯨꯠꯄ, and common tui. Ha, ni pan tai ti le. Start. Start, start eh. Na lei mu lei pek za khan na. Duty lai ta nêk chi pu. Ang tui tui a. A sauce nang chu ti dan. Ti nang ka hu. Very tasty a ni ringawt a ni. Dry champra. Very tui a ni ringawt. A thuk chun tui, tui sak. Hel ta. Hau, hau. Nang che tui tua. Pathum, pali, nang che ta. Lawngchâk du hau e. Okay, we're gonna end here. Thanks for watching. Bye.